Humni bolero amotor kacetong azok inut abang pu ap di malong amat apran kedam. KDP lem sahin pen ingdeng chok seke brapho ajadi ka Amrit Mahotsav kata London. Mangal Singh Hansia Phan Karcho Lapen BLCC chairman Arpu Kedeng. Jengkha Pathua Klamalong Ningkan Esek Interclub League Football Championship Cup Tugecheng. Kardom Pinoni kang sama beta long peneli thare monosingti pinikecheng si abeta arjuponik tha. Bharat Adet Amrit Mahotsav mate ingdeng tokseke brapho Independence Day Katalon Arni anikang sam apor malom humni abolero kacetok pen ajok inut abangpu apran kedam. Pai ni pai krip ho anikang sam apor malom 0. adu kekek along bolero alaka AS03AA8647 lapen bolero pickup alaka AS09BC0881 kacetong akhir kangtang par pik ajok inut abangpu adim along amat apran kedam. Lapen bang hini ke areng ahu keso akhir kangtang pik ajok tong sekot pen DMCH an pontang lo. Bolero pickup katewar abang ke adim along pet kadjoi posi cini don. Berta ketok boma hot an apran kaverit abang pula pen areng ahu keso atau maphan amen kladak pen cini nilang tong sekot pen. Dilai raikom saiki atum adim alongan pale dunsi cepare deng pon HDP pen Wilson Bay report Kabidele News. Pai ni pai krip ho arni dilai alang sun along dilai lems atum pen ingdeng chokske brapho India Independence Day celebrate dun. Pai ni pai krip ho arni HDP lems lapen KCS atum pen chingrum si ingdeng chokske brapho ajadi ka Amrit Mahotsav kata London nabang so akot HDP lems along chingrum si puthot dilai alang sun along an pale si ingdeng chokske brapho ajadi ka Amrit Mahotsav arni mate Independence Day katalon aphan HDP lems lapen borjan KCS atum chingrum pet pen ning ciparong pon labang so along KCS amai phu lapen chunbang lapen HDP lems ahin pen mai phu chunbang lapen kiklem atum pen cerap cetosi labang so asai message pen patut pon HDP pen Wilson Bay report Kabidele News. Pai ni pai kret trok arni HDP BJP mondol asai hemalong ada por pai kem apor malong pen EM surjorong parahin pen Mangal Singh Hansia Phan Karchopon. Pini HDP BJP mondol asai hem along Mangal Singh Hansia Phan Karcho amai pedopon lapen appointment sitame pipajir pon labang solong kacatong don karbeng to namas council em surjorong par borjan VDC chairman Sonaram Singh nar lapen BLCC members atum lapen arat atum pen chingrom si bang so amai pado labang so ahut BLCC a members atum ana phanta aman kedo karbia poho pen archopon lapen puthot Mangal Singh Hanse ahin penta rat aphan kemesen asai klempon pemi poposi ning Jepon KDP pen Wilson Bay report Kabidele News. Padan LPL long potensi Dido dalam so potensi P long dalam so IMC dalam pars dame IMC itu dalam monol presiden itu apar sama dalam BJP long kamera dalam pen aku itu dengan sama dengan sapar kasi lilin pen klaim dam dia pola memang lalu kedam tang dalam so BLCC ya chairman mana dah dalam so tim mau klaim kedam kalau langsung mau jauh itu ayam salat tangkol kasi non langsung ini pan kiram tang tarik kompukable ini pan ekonomi nak pidat ke ini pan borjan potensi itu kan ini pan kartu mai langsung ini nak koman polo lapen pini masih ini langsung ekonomi nikar sampai ini ia mari deh kasi langsung borjan farman cokali ini langsung bukan LA lo langsung potensi itu langsung potensi di langsung rombot atau kan udah benar atau kami ini pas sama kapal komplain dulu kalau lah si emisi dan si Milo nono बताया मांगे borjan Filipina borjan kan si an susah klaim kita ini dia pan rada pan
Kampur awal saya di Klempon an tambah lang Klempon yung Kampur so ko kasi lancho lo pinya may dakit phage ba de magkasi puhan sa sango ay asay ci Klempon ni sen kan si rapo awal saya lombo ko sini kan si ulam pitong ko kanang iba Don Marley non puthot pathu abeta mate sport abeta arjopanik tha jengkha pathu aklam along ningka ne sek inter club league football championship pathu pontanglo lapen dongmuka khawar khat anat pusdame football ka pathu jeng pontanglo pai ni phaikri player ni nijang karbiang long jengkha sport association atum chipatir pi ponsi jengkha pathu aklam along karletang long sing timung chikimo amen pen ningka ne sek inter club league football championship ka pathu pangcheng pontanglo Kecengsi kapatu pon laki long terang memorial club lapen inglong parpar club angbongsi kapatu cepate pon long terang memorial club atum inglong parpan club atum maphan gol ke thom thapen cepai pon lapen halapu karbe student coordination committee lapen true friends society angbong friendly football match ke patu pon pangcheng tanglo true friends society atum golesi karbe student coordination committee atum phan pumni thapen cepai pon Lapan halapu KSYC Hawarkar Regional Council pen cepatir pi pon si kecengsi KSYC Football Tournament Cup ke padopon labangso kecengsi KSYC Football Cup ke padopon along Dhentakat Football Club gol hini lapen tikelang jun Football Club aterang atum golisi ansi citu uncot ajok Dhentakat Football Club atum si cepai pon dong mukak pen munirambe lapen ran rong pi lapen jengkha pen cesong timung report KBDL News Pining ke cenglo la siningkan ke thom apan si ilitum la dabang bipon po ningkan ke thom pining first lo moni second third la son si dam po ningkan ke thom an ke itu lemon po ningkan ke thom api ben jong si alang litum jong si ki bipon an ning hang lang lonte alang litum mera ko ching vai thu po jong si apel bang lagile nan ya ke mi dolang lonte la litum change po Rupiah kemang kan sila bang so patsu kibi pon egdal so akemang pon ke lalo nilitum non ovekimiatum non kiturmiatum especially la kachar dio somaratum ilitum kana hop topik aprang ke ilitum anutinta la son football patulo plonde arning san practice po plonde ilitum la filong si dudun etpo la son kapatudun la son bol ki humdun pen ke cheng lok la son da ilitum claim dun sitame non ovekimiatum bang ke mobile ke or bang patherong kachar li bang la son dokoketi la si ilitum la football ka patu bangke ilitum han ok pran pen ke chenglok ilitum long ke non ke pran ke India long pesame scoop ke to lo basi sports sa bangke ilitum ke nang sot karbia ilitum karbia khai bangke pa pipik lang ilitum Rogar Regional Council na batal seperti konsi pini kecengsi SYC Cup 2022 Parman pini pangceng kono lato ditong anikan ke thomokan laso game laso football patsu bang itu laso playground ng masih biji masih nuk kecil itu masih kehaya nama kaya lagi sudi poket lapen runner sa bang kaya sudi poket Pini beta bang lapon sekang ton pon eklo langi bom tame KBDL News channel tome thak me kurwang thu